Wala ferḥeɣ aṭas. Tferḥeḍ aṭas. Wala ferḥeɣ aṭas. Ur teɛyiḍ ara aṭas, ur k-nesseɛya ara. Wala kan ad qqimeɣ acama 12 n yiḍ. Ferḥeɣ aṭas, mugreɣ-d. Akka k-ɣan bizwi. Mugreɣ-d irgazen akked tulawin, ncallah ad kemmlen ayen i nebɣa ad nekrez kif kif bac ad nessufeɣ tamurt i lbaṭel. Bac tamazirt ad tili, ad tt-nerfed am yergazen am tulawin, ad tt-nerfed tamazirt. Eh ben, pour moi, nekkini, le Canada, enfin la communauté canadienne est en train de vivre un moment historique. Pour moi, ça c'est une certitude. Ɛla xaṭer tura ad iṭwel Rebbi di leɛmer-is, 93 sna di leɛmer-is, qrib dans 2 mois ad yuɣal 94. Donc, je pense xas ad yesɛu, ad yernu 20 sna, cukkeɣ ad tili tezmert ad t-id-awin s mertayen. Donc, acu wen-iniɣ, farṣet, atan ɣer-wen. Ah, c'est un plaisir de le voir, de l'entendre. C'est vraiment une mémoire, c'est incroyable, hein. Yecfa ɣef kulci, ɣef les dates, c'est super. Ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-ruḥeɣ, ẓriɣ. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik tameqqrant. Surtout, mumkin nettwali nekkni Dda Ɛebdennur, ccɣel d abernus, am akken d abernus-nneɣ. Ccɣel kra n win yesɛan asemmiḍ, ad t-iḥudd. Ama il a dans ses défenses, ama ayen i yexdem irkelli comme avocat, ama d ayen i yexdem aussi di la révolution. Nekkini, à chaque fois ad sleɣ isem-is, cebbiɣ-t ar ubernus. Yessi akk ad yekkes asemmiḍ i win yeqreḥ usemmiḍ d l'injustice. Nusa-d ass-agi ar tnejmaɛt-agi n Tiregwa, nefreḥ imi d-yusa Maître Ɛli Yeḥya Ɛebdennur. Yejmeɛ-aɣ-d irkelli, tous les mouvements berbéristes, ur ttemlilin ara. Ttemlilin kan di ccḍeḥ akked teswiɛt n ccḍeḥ neɣ leɣna, umeɛna taswiɛt-agi n wass-agi, taswiɛt ufekker, ttexmam, nettxemmim ɣef wayen iɛeddan, ɣef wayen d-iteddun. Donc, nefreḥ irkelli imi t-nufa akken ad ɣ-d-yemmeslay acu yeḍran di 1949. Aṭas n medden di la salle ur lulen ara imir-nni. Donc, fehmen de première source, de première main, les informations-agi n lweqt-nni, amek i ttxemmimen les Algériens, les nationalistes irkelli. Keččini, s timmad-ik, est-ce que yella wayen i d-tesnernaḍ seg usarag-agi, neɣ d ayen i teẓriḍ kan, neɣ llant Oui, par exemple, imi d-yenna belli que la révolution qui était déclenchée le 1er novembre 1954, finalement, iban-d belli que daxel le mouvement nationaliste, d la division, imi msefraqen daxel, msefhamen ara, retardin sin iberdan la révolution algérienne. Retardin sin iberdan. Donc, ça, c'est étonnant, c'est surprenant de la part de nationalistes qu'ils retardent de cette manière le déclenchement de la révolution algérienne. Nekkini d Muḥemmed Saɛid, ça fait 21 sna-agi di Montréal. Nqeddec akkagi cwiya ɣef tmaziɣt, ayen iwumi nezmer, ayen i ɣ-ifka lḥal. Nruḥ nusa-d ass-agi nẓer Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, akken d-qqaren s trumit, c'est un monument. Monument n umezruy, monument n udles. Et muqleɣ bac, sincèrement, je vais pas le rater. C'est pour ça i d-ruḥ ass-agi, usiɣ-d ass-agi, u ferḥeɣ aṭas. U ferḥeɣ parce que xaṭerc ila d aṭas n tidet. Ila d aṭas n tidet, ilaq mazal encore tidet ur d-tban ara irkul. Mačči ala netta, llan wiyaḍ ahaq, ncallah ad ɛeddin. Wehmeɣ, wayen i steqsaɣ-t, nniɣ-as, est-ce qu'on n'est pas en train de refaire le même scénario, de réécrire le scénario n Bennay, ɣef ayen i ttwaliɣ, ayen i la iḍerrun ɣef Ferḥat Mhenni, yakk d iḥbiben-is. L'élite politique kabyle yelzem ad tili consciente bac lɣelṭat i nexdem zik ur ilaq ara ad d-uɣalent. Am d-iniɣ, yeɛni d lḥaǧa lɛali, lɛali lxaṭer i txedmem. Nekkini, personnellement, je ne croyais pas qu'il était aussi lucide, avec une mémoire aussi éclatante, lewhayem. Et puis ça fait vraiment plaisir parce que nekkini, personnellement, lɛebd-agi kan, je le respecte beaucoup. En 81, quand il y a eu la défense des étudiants du mouvement berbère di Bgayet, di le tribunal n Bgayet, j'étais étudiant di lweqt-nni, donc il était là pour défendre. Donc, c'est un défenseur des droits de l'homme, c'est un défenseur de la berbérité, c'est extraordinaire. U kenwi i t-id-yewwin ar dagi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Azul fell-am, a Neǧma. Acu ad aɣ-d-tiniḍ ass-agi ɣef usarag i ɣ-d-ixdem le maître Ɛli Yeḥya Ɛebdennur? C'est-à-dire, lɛibad akka am Dda Ɛebdennur, c'est des trésors vivants, nekk ɣur-i. D agerruj f iḍarren. Donc, ilaq, ɣur-neɣ, il fallait venir, ilaq ad d-nas. Mais ur t-ssineɣ ara akkagi, annect-agi akk i yesɛa deg uqerruy-is, les dates, am d-yini ass, am d-yini melmi teḍra lḥaǧa-nni. Ben, c'était magnifique, on a appris beaucoup de choses, et puis, oui, aṭas, ça a confirmé certaines idées qu'on avait déjà. Et puis, wayen i d-tewwiḍ d ajdid akkagi? Il a pas mal de choses sur la période-agi-nni. Voilà, donc l'histoire, amezruy, la période-agi, la crise berbère. C'est vraiment passionnant, des choses dites par un acteur aussi averti et respecté, crédible comme lui, c'est très intéressant. Ce que je retiens de la personne de Dda Ɛebdennur, c'est que llant snat leḥwayeǧ. Tamezwarut, c'est un homme qui accepte d'évoluer. Wagi, c'est fondamental. Tis snat, c'est un homme qui ne ment pas. Ur yeskiddib ara. Absolument. Wagi, nekk ɣur-i, c'est des valeurs inestimables. Je peux dire que c'était un rêve d'être en face de Maître Ali Yahia. Tessneḍ-t yakan, tesliḍ yes. Il n'a pas seulement parcouru l'histoire, l'histoire a été enrichie par lui aussi. Donc, aṭas i yexdem, aṭas i yessen, aṭas i iwala, aṭas i iɛac, Allah ibarek, 93 sna, u mazal-it, il donne encore de son temps, ad yesɣezzef Rebbi deg leɛmer-is encore plus. C'est quelque chose d'extraordinaire, yeɛni lḥaǧa yelhan s waṭas. C'est un événement. Yefka-d, yeɛni, tiɣawsiwin, yesmekti-aɣ-d, yeɛni, les combats qu'on a fait et qu'on doit encore continuer à faire. Donc, ar ɣur-i, argaz am wagi, c'est une lumière dans un sentier non éclairé. Alors, ilaq, il faut qu'on fasse hommage à des gens comme ça. Ulac aṭas deg-sen. Et ssarameɣ, inchallah, il y aura d'autres événements aussi. Ad k-d-iniɣ kan amek i t-tessneḍ neɣ amek i tesliḍ yes. Bah, Ali Yahia Abdennour, ssneɣ-t nekki, bon, asmi d-ffɣeɣ i lḥebs et tout ça. Donc, j'ai intégré la Ligue de Ali Yahia Abdennour, donc en 87. Et on a fait les fondations en 89, donc j'ai activé yid-s, armi d asmi d-ruḥeɣ ar dagi. Donc je suis membre de la Ligue d'Ali Yahia Abdennour, j'étais dans le bureau. C'est comme ça que je l'ai connu et j'ai activé avec l'homme et l'avocat aussi. Ok, je vous le dis franchement, c'est la première fois que j'assiste à une réunion ici à Montréal, c'est impeccable. On a eu l'historique, des trucs, je ne savais même pas que ça existait. C'est un bonhomme vraiment, c'est une bibliothèque pour nous. Nqeddec ɣef tmaziɣt, nḥemmel tamaziɣt s wazal-is. Nekkini ttekkiɣ deg séminaire Iɛekkuren en 81. Donc, la plateforme-nni, séminaire, lliɣ yid-sen kra n yinelmaden akk dinna. Ass-agi Dda Ɛebdennur imeslay-d fell-as, ismekti-tt-id, u yenna-k ilaq ad séminaire 2, u yesɛa lḥeqq. Vraiment, Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, argaz lɛali, asmi yella di lḥebs, ruḥeɣ ɣur-s ar lḥebs, Berwagiya. Amek i t-tessneḍ, ma ulac aɣilif? Amek? Amek i t-tessneḍ? Nekkini qqareɣ aṭas n tektabin, tiktabin, surtout Tafsut Imaziɣen, aṭas n tektabin i d-yuran akk imeɣnasen akk n tmaziɣt, ttadren-d Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, ulac ur t-nettader ara, ulac ur t-nessin ara di tmurt, argaz umezruy. Ɣef Bennay Waɛli, hedren-d fell-as daɣen tik, d yiwen n urgaz ifazen, i t-inɣan d imjuhad, i t-inɣan d FLN, agi d tidet. Tmurt-nneɣ, aṭas i d-yennan belli ttunt ur tettun ara. Lekdeb, ttadren-t-id deg lxir, deg wayen yelhan, u ttcekkaren-t-id lɣaci, xedmen-as même un hommage en 93, en 94, ils ont même baptisé une place, semman-as Bennay Waɛli. Il y a eu de l'opposition du FLN, mais quand... Taddart, ma ulac aɣilif? Nekkini, Mikla, Mikla centre, mais taddart-iw n At Ɛic, Agni Buɛfir, Meqleɛ, Ǧemɛa n Sariǧ, nemlal akk dinna. Donc, Bennay Waɛli, d argaz lɛali, ɛla ǧal tmaziɣt i t-nɣan, yenna-yas illa mebla tamaziɣt, nekkini ur ttekkiɣ ara yid-wen, ɣef annect-agi i t-nɣan. Yeɛni, annect-agi, Tella kra n tidet i d-yenna Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, keččini ur tessineḍ ara, neɣ ayen akk? Aṭas, aṭas i d-yenna, aṭas, aṭas i lecɣal i d-yenna akk ɣef l'histoire, ɣef umezruy n tmurt, ur neẓri ara, tura yenna-t-id, yenna-t-id u sferḥent-aɣ mliḥ, mliḥ, u nessaram ad nɣer taktabt-is, ad tt-nɣer, ad tt-nɛiwed, u ad tt-nini i wiyaḍ belli tella tektabt i d-iqqaren tidet, ṣṣeḥ. Annect-agi ilaq ad ikcem deg umezruy, u d lferḥ pour rendre hommage donc i wid yemmuten msakit deg lbaṭel, annect-agi d tidet. Ur nettettu ara kra n win iqedcen ɣef tmaziɣt, ama Saɛid Saɛdi, ama Ferḥat Imaziɣen, ama aṭas i, yeɛni, xas ulamma ferqen am ibawen ɣef lluḥ, lameɛna ad n-id-nerr Saɛid Irami daɣen tik, acḥal yeqdec, netta f le séminaire Iɛekkuren, il était derrière. Daɣen tik Mustafa Baca, Mustafa Baca d Ɛebban Remḍan, le séminaire Iɛekkuren. Wagi ḥeḍreɣ, netta i yeddirijin le séminaire Iɛekkuren. Nekkini ur ɣriɣ ara tidlis-nni-ines, c'est la première fois que i walaɣ akka taktabt-is akka, mais c'est un bonhomme qu'on peut pas passer sans le connaître. L'histoire-ines, son vécu et tout ça, et en plus iɛucer ula d jeddi daɣen. Xaṭi neqreb ara, mais c'est des circonstances de la vie qui fait que jeddi akked netta myussanen, parce qu'ils sont de le même âge. Jeddi tura ulac-it ɣef ddunit, yemmut, ad t-yeɛfu Rebbi. Ce qui, d acu i walaɣ nekkini ass-agi de la conférence-agi, il y a des vérités. C'est-à-dire que l'histoire, yak akken i tt-tesɣummeḍ, non, akken i tt-tesɣummeḍ, yiwwas ad d-tefrari. Alors, il y a des vérités que j'ai vues tura dagi, que j'ai entendues dagi, u mazal ad ɣreɣ taktabt-agi, parce que ur tt-ɣriɣ ara. Heureusement, j'ai la chance ad tt-id deg ifassen-iw. Tella daɣen tisnayin, tella, il y a des anciens moudjahidines tura akkagi tura, je sais pas si par devoir de conscience, ou je sais pas quoi, atan kul yiwen ad d-isuffeɣ taktabt. C'est bien. Quel que soit d acu i yellan daxel, ay ad t-id-yeḥku, nekkni ad t-nɣer. Mais il va y avoir d'autres personnes qui ont vécu yid-sen, ad d-inin arǧu, xaṭi, ila, am ccɣel dernièrement, tella une émission kan qqaren-as l'émission n Baɛziz, mačči n Baɛziz, semmeḥ-iyi, l'émission Kamal Dynamite, yewwi-d un mujahed, nekkini j'ai toujours cru, Basta Ali-agi, c'est un nom espagnol, Basta. Basta Ali-agi, hadi existe di Trois Horloges, Bab Lwad. Yewwi-d mmi-s n gma-s. Mmi-s n gma-s-agi, il a fait la guerre. Il a écrit un livre dernièrement, yeffeɣ-d, qqaren-as les vérités inédites. Parce que c'est des choses qui n'ont pas été de l'histoire et tout ça, de la révolution. D acu i d-yeḥka le maître Abdennour, et ce que j'ai entendu ɣer winna, il y a des similitudes. Yella ayen i icuban, llan aṭas, mais c'est, nekkini medden-a, ayen i sliɣ tura dagi, ur kemmreɣ ttafeɣ iḥbes ara. Mais liḥal tamɣart-is et tout ça, on le comprend, u yerna tajmilt tameqqrant netta i iqeblen i d-yusa, et tout ça. Yerna-d udfel, iwala udfel dagi ɣur-neɣ. Mais wacu ad d-iniɣ, ay aẓad azaglu. Voilà, ay aẓad azaglu. U j'espère, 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 si c'est di ddunit, j'espère que c'est pas la dernière fois anda Tiregwa ad ɣ-d-awin des gens pareils. Et ça nous prend des gens pareils, non seulement pour la culture-nneɣ, non seulement pour la culture-nneɣ, et non seulement aussi bac kan ad qqimen les traces, parce que non, non, parce que amek i ɣriɣ nekkini, l'histoire ki teɣriḍ, amek i teɣriḍ kemmini, ki teɣriḍ nekkni wiyaḍ. Mais là, voilà, voilà, vu que l'histoire tura, mais c'est des choses incroyables. Azul fell-ak, Dda Racid. Ad k-nini tanemmirt d tameqqrant ɣef wayen akka txedmeḍ ass-agi, Tiregwa i ɣ-d-yewwin argaz yecban wadi, akken d-yenna yiwen wi nesteqsa-t, d abernus i tmurt-nneɣ. Acu ad d-tiniḍ fell-as? Amek i k-d-tusa tekti armi ad t-id-tawiḍ akka? Yukan ad m-d-iniɣ, Ḥǧila, si zik i tella-yi-d tekti-agi. Dda Ɛebdennur, qqareɣ si zik, c'est un homme à controverse, lɣaci ttkritikint, llan wigad iḥemmlen, wigad ikerhen, mais taggara-ines, lɣaci akk uɣen ḥemmlen-t, fehmen le message-ines, izen-ines, lkaruh, tuzzla idammen ikreh, yal tikkelt yettmuqul amek ay calmer ddeɛwa, mais ikeččem les compromissions, Ben Bella, le FIS, et cetera. Malgré lui, netta acu akk meskin ikeččem lecɣal-agi, Boumediene daɣen, bac akken ad yessers lehna, mana adabu wayeḍ, acengu-nneɣ, tellement yeǧhed, ad tt-ixeddem, ixeddem toujours tikerkasin, yuɣal di taggara-ines, iḍewwer, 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 izzi, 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 yufa-d belli ad neǧǧ kullec tura, ad nuɣal d ṣṣeḥ, ar ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ d acu? D iẓuran, d tamagit, d l'identité, d tamaziɣt. U ḥusseɣ belli, à travers les 70 ans de militantisme-ines, atan tuɣa Allah ibarek, 93 sna, u nessaram ad yugar, ad idir ugar, ama ḥusseɣ am win i s-innan ilaq ad kfuɣ tudert-iw s wannect-agi, u d izen i bɣiɣ ad fkeɣ i tsuta i d-itteddun, u ilaq ad tsemḥem di kullec, semḥet di kullec, ḥaca tamaziɣt, ad nettwakellex acḥal n berdat, necceḍ, meɛna plus jamais le message. Asmi t-necdeɣ, nekk d kra n werbaɛ, d imeddukal-iw n Tiregwa, akked kra n imeddukal, am Samit Belqasem, s axxam-is, ɣuct-agi iɛeddan, neqqim 6 swayeɛ, ulac aḥbas, newhem. Nenna-yas a Dda Ɛebdennur, acu twalaḍ kan ad d-truḥeḍ? Acu d-truḥeḍ bac ad d-rreɣ ɣef useqsi-nnem, amek i d-tusa tekta? Acu twalaḍ kan ad d-truḥeḍ? Ad d-tiniḍ akk acu akka i d-tenniḍ akka daki, weqt i d-tenniḍ, wa t-ẓren wiyaḍ, d'autant plus atan d agerruj i tceggɛeḍ adlis-agi, La crise berbère de 49, ilaq ad t-issinen leǧyal u leǧyal. Tellement nniɣ-as, bu yecban belli nettagad tura lɣaci ur qqaren ara tiktabin aṭas, a wi yufan lɣaci smenyafen ad walin wala ad ɣren, a wi yufan ad d-truḥeḍ, akken nexdem d'un côté tajmilt, et de l'autre côté, ad txedmeḍ ɣef la crise berbère-agi, di Montréal, anda tella l'élite, u dinna ad ilḥu umeslay ugar. Inek s lferḥ ameqqran, ɣas akka ɛyiɣ, ɣas akka, ama i wannect-agi ad ruḥeɣ. Yerẓa-d azaglu. Yerẓa-d azaglu. Daki kan, atan tura newweḍ ɣer lmerɣub-nneɣ, mačči d ayen i isehlen, ama nessaweḍ-it. Acu i iḍerrun i tmurt n Leqbayel, tura agad iṭṭsen ukin-d, xaṭer lbaṭel iɛedda, acḥal lbaṭel-agi, 15 n sna i iɛedda Bouteflika, président de la République, ur yexdim acemma i tmurt, iṣerref 632 milyar dinar. Ɣef acu? Ur newwi-d l'économie, ur d-newwi ayen nniḍen, acu? Bac ad yeqqim di lḥukm. Idrimen akk ruḥen dinna. Tura, ncallah, tamurt-nneɣ ad d-akin ilmeẓyen, akked irgazen, akked tulawin ad d-kkren akk, bac ad nbeddel lḥala, ad neqleb ciṭuḥ lḥala. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet, ilaq ad tili, Ɛmer At Ccix. Ɛmer At Ccix, i la période-nni n Pétain, Pétain. Mala ruḥen-d imrabḍen i la Petite Kabylie. Nsan ɣur-sen. Imir-nni ulac lmakla. Ttaken-aɣ-d 3 kilu, mi znuzuyen-ten. Mala mi ɣran Fatiḥa, xaṭer mi ara ččen imrabḍen qqaren Fatiḥa. Ɛmer Ccix yugad ad ilin ad tt-iqeɛɛed Rebbi. Yenna-yasen: "Yerḥem waldikum, ad tt-iqleb Rebbi bac ad nerbeḥ." Dɣa netta ad tt-iqleb Rebbi bac ad irbeḥ tmurt.